Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракату. Некогаш десингапе. Пренесенела пес дека којек тан о шејтани алейхи лане мангела сине којек кер те аныл расправи абари. Те аныл иромние мором те акошемпес хем те одвинемпес те пагиолен горо брако. Па буд пути покушинге о шејтани алейхи лане буд пути гело те керленге фитне, те керленге смутне, те чеволенге машкарпесте те акошемпе, али нисар те успинел. Соске, и ромнита ни постошно перомеске, ором премукела кога си расправие, елхамдулилlah Аллахеске те бареке о таала, нисар ну успингео шејтани алейхи лане машкарленде те анел, не савоте вакерам не доразбирајне. Па пренесинела пес дека јек диве, о шејтани алейхи лане кергјапе еке пуреске кој изглед. Манушеске кој изглед, ама пуро. Бешля гјари ни каршики улица, та родила мануша кај со живинена, хем дал дињане сар ко удар, ленге. Замислимо, сар те керел не сави фитна, не сави смутна, те шејте одвинем пе сакала дуи. Накела јек џувли, која со сине пури, ама си хирбаджика. Мануш која со бавинела пе сихареа, бавинела пе смагиенцар. Хем не сар предпознаѓале дека кава на ненормално акавајтано джини. До ближинала пес леске, хем вакерала леске пуреа. Со и пути со дал динган која да будар. Хака вакерала лаке, ајде вакерала, не е ти бутија дава, накту кјакана, букма вакла рахати. Пуреа. Меа люмакла те поможи нафтот. Вакер манге вакерала со и бути соске дал динган која да будар. Манге али нешто традла манушали. Вакер со хем те манге ме шајте поможи нафтот. И акава сала, о шејтани асала, хем вакерала лаке, ако мене ашти те успинав, те кера во дова со мангава која кала мануша, ту палем, ич нашти кереа. Акаја асалем ваклалеске, шунма месо пенава туке. Ајде вакер манге ту со мангеа, таро акала мануша ме шајте поможи нафтот. И акава не саро шејтани ка вакерал лаке, шунма вакерал. Ака те живинела јек брачно пари, јек џувле мек муж. Бушукар накена, бушукар брако и силен, буд јако слога и силен. Буд пути вакерала ме покушингум вакерала те руминавлен горо брако, те чијавленге фитна ко брако, нисар нашти вакералу спингума да вате керав. Сар шајту те поможи неман која кава. Хем ака и пуреа салем вакерала леске, беш акате, хем дик со какерав ме. Лела пес акаја, хем джала која каву удар кај со бешела акала мануша. Кувала ко удар, правила и ромни. Селам алейкум, алейкум селам. Вакала бе мичај, месиум вакала патничка вакерала, авриалтано шудро. И сима никакава шали мло, харица парав салило. Па чијава манге вакерала кава шали тол манге тато. Шали вакерала надикава вакерала те сиве манге кава шали со парав салило акате. И акаја, касар набетете, ајде вакала кук би бујру мандре, док си вава туке кава ката ке оведа хари. Кувала акаја пуре андре, бешела, акај манушни, со те керл, джала ки кујна, те аракела ки сувеб тав, те шете си вала ке о шали. Акаја ки брзина, и калела јек пантолка, јек га, хем јек состел муршескири, джала ки спалма мукелале на геру правема, вала бешали пури. Акаја вала, аке вакела, спремин гюмтуке ошали, са готово, сив гюмтуке. Ао, Аллах те наградинел тут. И акаја вакела ки иманушни кокер, а туте те котаравеа, соагјарни бусјан богобојазно машала дикава, нон стоп користине исламска лафија. Оја вакерала, ме си муслиманка вакла, ме вакла пурилу миславе, патничка си вакерала, ака тарте на кав. И манушни со жалинела по управлатен вакерала лаке, шунма вакерала тете. Ме вакерала при крај манге вакерало хајбе, мором коте те требала табалта рибути. Мангјали ти калавту ке вакерала теха, тато хајбе. Бе вакла бе мичај, те кергјано дово Аллах ка наградинол тут баш одово. Акана. Джали манушни, далала ја погача, далала нешто хајбе, чивола англалате, ака ја пори, лели рој, хем прво со керала,
на халан глапесте, него лело котар хайбетари спротивно странем хала. Па постан глапесте хала. А каја дикела и манушни нела ке јасно. Ама пучлала. Вакла пури вакла суи пути соске хаја катар да мандар. Ава керала мекоа хава марова керала ме хава прво вакле мелеконги, па после манги. А каја чили дикелала. Вакла добро туџанеја туки. Аке за кратко периоди, а воло рома кале ром накоро, кувала кудар, правила реске кај, салам алейкум мором сарсијан, фино елхамдулилlah, ајде бурум те дике алоами гек мисафири на гостингјумле елхамдулилlah, бушукар богобојазно пури. Кувало ром Андре, салам алейкум, алейкум салам. Јакани пури вакерале пуре колеске манушеске. Кој си анту? Јака ме си мором накоро. Јака ја чови пури. Ту си ам накоро ро? Јака ја вакерали манушни, оја вакла пурие. А кавајтану вакла мором со вакергјум тке дека кавалтари бути со кергјум хајбе. А кој си не вакерала кава со иклило тари соба? Нели вакла вакергјан манге дека овда тором? Ором шок. Вакла сар? Вакла оја? А кана вакла иклило ек мурш? Ме пучумла вакерала која кај вакергјан манги стором накоро. Ме на мангавате хоавав. Ме алмкоту маро керек мароте хав. И вистина морате вакера. А каја, субханаллах, шокири нела вакла, кој иклило? Вакла туке те на причинингја пе вакла, никој валлахи ни иклило. Вакла перомеске валлахи вакла туџанеја. Никој амендар ни иклило вакла, хоа вола вакла и пури. Ја те на причинингја пе вакла соске гер кереја. Родингјан те си вав туке ошали. Се гјум туке ошали. Че гјум туке те хамаро соске мангја те кере манге проблемија. На вакла ме на мангава те керавске проблемија. Него акава мануш вакла гревотану, уморно алотари бути, ме мангава вакла те поможи навлете, вакеравлеске сарпешина реално букја, о хако песке хако, те наверу неама вакла, ку вакла ки спална, о мануш вакла куѓа Андре, само менингја пе ки брзина хемиклило. Иак те куала кава ки спална, чаче да дикела непознато состен, непознато мајца, непознато фармерка. Коа дикела кава нервирнала пе перна какла, онма те кедете шем те джатуке. Абе вакерла верунма никој нало, онма те джатуке. Лела пе акаја грео бари, пешукари паја, кедела пешеја, и клюлата рокер. Ака и пурја сандо, и клюлоидата рокер, хем джалако шейтани, хем вакерле шейтанеске. Овој предходно вакерге шейтанеске, ако успингдума кавате керав кадема е каш, магично стапче, сока мангав лејака керав. Вакерге ако тукер ме кадавту не е проблем. Джала лесне вакерла леске. Дикеали вакерла шейтан, сар руминела пе вакерла брако. О шейтани пренесла пе дека денгјало одова, Исраилијатија, денгјало одова кашем вакергела ке пошукарте цидама ту тартуси ам побила чо негоме. Хем цидела пе слатаро шейтане алейхиран. Сои поука таракава случај. Авдиве, нанеса е манушенге мило, те дикен туко шукар. Авдиве некој тари любомора, камангел, те руминел то брако, те руминел ти хармонија кото кер, те руминел ти слогате фамилија ко кер, одолеске маовен наивна, пазинен тумен, кас приминена кото маро кер, која вола кото маро кер, со керена кото маро кер, соске, авдиво манушата не зажал, и мортикленгири, тани бакрескири, ама ленгоро срцета но волкоскоро. Тука дикеле машала бушукари малија буд богобојазнотано, ову свари кројнела туке плајна кото живото сарте поврединелтут. Ја далеске, мау в жртвата расавке случаевија. Ово презно. Пазинска примкас приминеа кокер. Пазинкаске доверинеа тутки денешница. Соске буџени и симангена те доверине тутленге, те користинени прилика, па те гнавинен ту цело живото башадва со доверињан тутленге. Одолеске ов паметно. Пазинкасаја, аракте фамилија, хем продолжните живото е. Еселаму алейкум ва рахметуллахи ва берекату.